TV Hijrah Tarusan, media berita dan dakwah, Kabupaten Pesisir Selatan. Selamat menyaksikan tayangan terbaik dari kami, seputar berita dan dakwah. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Apa kaba, Da? Alhamdulillah, kaba elok, Buya. Sehat, Da? Sehat. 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 Makan dulu lah, Buya. Baru tadi aja. Minum aja, ya. Minum lah, banyak aia, wah. Banyak aia tu, tak aia tu, ha. Ya, ya. Nah, Da Panji Luye kini ko barado di lokasi tampek ambo di Tarusan. Nyo pengen mamanjek Pesantren Iqra. Pesantren Iqra. Baruang Balantai. Baruang Balantai. Nah, ya, ya. Pesantren Iqra. Di rancana esok ka mamanjek di siko. Ka mamanjek. Karajo itu manjek-manjek tu. Karajo manjek. Ya. Mamanjek ya, tak manjahit doh. Ado lagu Balau dulu mah manjapuik tunangan, tapi tunangan ambiak urang. Jauah jangan. Jauah-jauah den marantau, tapi baliak pulang jo urang nyo dapek batu mah. Jauah-jauah den bajalan. Oh, jauah-jauah den bajalan. Iyo. Terus? Ndak dapek nak lagu lah. Hit lagu mah. Ricky Rama lagu dulu mah. Ricky Rama lagu dulu nah. Jauah-jauah den bajalan, dari Padang ka Solok Serangatan. Oh, iya. Iya. Ah, ndak apo, tertelek. Ndak begitu anai, tete lah, agak pamalu. Agak pamalu. Cubo dendang ciek. Dendang apo tu? Nasarah. Dendang tu ambo ciek. Oh, dendang tu Buya ciek. Apo dendang ni, Buya? Ya, dendang lah. Ah, luruihlah jalan di Baruang Balantai, singgah di pesantren Iqra. Basobok Buya, ah, ka mano pai tu? Luruihlah jalan ka Baruang Balantai, singgah sabanta di Tarusan, lalulah singgah di Pondok Iqra, nampak Da Panji Luye. Ah, ndak, ndak, ndak. Ndak, ndak, ndak. Tu dah. Baco lah. Wah, galak-galak, ah, nyapu galak-galak ni. Ado, manggalak-galak tu Iwan Samuel tu, eh. Iwan Samuel. Iwan Samuel, artis mah. Artis tu. Oi. Artis Minang tu. Oh, iya. Minang. Salam, Abang Entertain. Abang Entertain tu lagu, eh. Iya, Abang Entertain lah, ya. Tu lawak kalau apo ko, ya, kalau apo namonyo, misalnyo kok pantun-pantun, kadang awak pikia tu lah. Tapi kalau ndak pikia, ndak dapek doh, Kak. Ndak dapek doh. Ndak. Cak tu nyo nan gadih, nan rancak, nan kamek, nan badendang tu, cak nan baduo-duo balawan-lawanan, Pak. Oh, jo Riafita. Iyo. Ya, tu didak model tu, nan lapeh-lapeh model tu kadang-kadang. Oh, banyak yo manonton, ye. Malu doang, eh. Oh. Ade, ade. Tu dah galak-galak. Alah, alah. Tahan ni galak ni, nah. Awak nambah-nambah ilmu dapek Buya ni, Buya Zarmon sanak. Ah, tambah. Lah awak tambah ilmu untuak ka akhirat lai, di dunia ndak amuah lai. Ah, lagu patang, lagu nan tobaik tu. Lagu tobaik dah. Ah, andaikan bumi ini, bumi ini. Ha. Terbelah jadi tujuh kiamat. Ha. Apa yang hendak engkau perbuat, wahai engkau, umat Nabi Muhammad? Ha, terus lanjut, ya. Ha. Tobaik, tobaik, tobaik. Bolak-balik bumi ini tidak kuat. Banyak manusia yang pada murtad. Lupa dia amal, lupa dia salat. Tobatlah sebelum terlambat. Jangan pikirkan maksiat. Ya, di akhirat enggak ada bakso urat. Iya. Di akhirat enggak ada soto babat. Di akhirat enggak ada janda lewat. Yang ada hanya azab malaikat. Mati. Mati. Ndak muah lah. Nah, ndak muah lah. Lamo-lamo iduik mau dikoko sansaro. Ndak muah lah, ya. Ui. Sehat selalu, Kanda dan Uda Panjul Uye, amin. Amin. Makasih doanyo. Sehat juo untuk Iwan Samuel. Samuel. Ya, makin jaya ayolah dalam berkarya. Iyo. Bagi entertain. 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 Ya, entertain. Entertain. Kalau urang Tenten, awak ndak urang Tenten. Ndak Tenten dah. Mantan. Pesantren. Ndak mantan. Oh, mantan Tenten. Tenten. Ndak mantan. Ndak. Awak nak mantan den. Awak memang entertain. Ndak namuah tu mantan dah? Ndak, ndak muah dah. Apa tu? Masalahnyo alun bisa awak mangecek awak mantan ni. Kalau awak lah mantan? Yo lah mantan, yo. Ya, awak ustaz. Oh, ustaz. Ngaji, ngaji, wah. Ngaji bisa. Ah, tu, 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 tu. Ndak pandai. Ndak, cubo, cubo ngaji, cubo, cubo Fatihah, cubo Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Al-Fatihah, ya? Iya, Fatihah. Alhamdulillah. Apa pertamanya? Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. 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 Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ah, kan pandai dah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Baranti lek, baranti lek ngaji. Iya. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ah, lek banyak. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Ah, ado jin mah indak lai. Iyo. Nan ado jin mah indak. Ado jin nyo, contoh awak, awak ado jin nyo. Iyo, ah, jadi di sana, jadi pikir lu, mantang-mantang bantuak brewok, mantang-mantang bantuak preman, tu dak ka pandai baco Quran, salah, kawan nyo se buya. Salam ka Jo, Jo Ye, ciek tu, Buya. Salam baliak. Kalau Jo, Jo aja. Iyo. Wak, babini urang Piaman tu wak jadi ajo. Oh, iyo, iyo, urang Piaman iyo, iyo. Ah. Jadi, ko urang ko balopeh-lopeh wak dikirim, disuruah mangaji, cek lai ka Buya. Ah, mangaji, mangaji. Jadi, baliau kalau singgah sampai Buya harus Allahu Akbar. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Kalau salah, protes, Buya. Ya. Atau komen, ya. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bizalika, wa biza, apa wa biza? Wa biza, wa biza. Wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin. Tahap. Terus? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Habis saja jadi imam. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika Inna a'tainakal kautsar. Kal kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Terus? Fasalli li rabbika Fasalli. Fasalli. Li rabbika. Li rabbika. Wanhar. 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 Ah, tu. Wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Ah. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidahu, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu Akbar. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Langsuang sajo, ya. Ya, betul, eh. Allahu Akbar. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inni as'aluka ridaka wal jannah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Narako. Narako. Narako ndak, sarugo. Narako. Jadi, Uda Panjul pai kamari, nyo baraja je. Baraja. Manjapuik nan tatingga. Manjapuik nan tatingga. Lagu lah tobaik, lagu hijrah, kan? Iyo. Lagu hijrah. Lagu hijrah tantu, ah. Itu kan lah tadi lagu hijrah tadi tu. Oh, lagu hijrah tadi. Ya. Oh, iyo. Di bumi tadi nak, boleh nak? Iyo. Kalau bicara tentang bumi, berarti awak bicara tentang kehidupan di dunia. Dunia ko samantaro? Akhirat salamonyo. Ha. Iyo, iyo. Manjek tower jan saleh. Ndak, tapi kini ko awak mungkin yo dek alun bisa bacando Buya ko sanak. Komen-komen kawan apo ini kah? Apo? Mantap, Bang Panjul. Mang Minang ciek, Bang Panjul. Terima kasih. Yo, sadang baraja-raja jo Buya kan. Jadi, kalau di awak kini mah Buya, mungkin kalau untuk Buya ka akhirat kan, kalau di awak masih tabaok yo di awak duo perantara ni. Dah, bah, dah. Dunia dan akhirat. Dunia tu paralu. Dunia paralu. Akhirat? Salamonyo. Ha. Paralu, yo. Lebih penting. Oh, akhirat lebih penting. Iyolah. Samo dek ko. Ha. Kalau makan ndak ado pitih, bisa. Oh, itulah. Jadi kalau sumbayang ndak ado kain sarawa, bisa. Ha, itulah. Wak dalam baco saranta sumbayang ndak ado itu nan mambuek wak. Jadi, sasukses-suksesnyo urang, tetaplah solat. Solat. Atau wak sabih dah wak sumbayang kan. Suminang sumbayang. Karena solat itu beriringan dengan rezeki. Iya. Aqimus shalah. Batua. Dirikan solat. Kan kata Allah, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun." Dirikan solat, dapek rezeki. Dapek rezeki. Iya. Kan sungguh solat tu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Iya, iya. Nah, jadi kadang kebanyakan awak di sana maninggalkan solat. Solat ko awak tinggaan kadang-kadang samo awak mancari pitih. Kalau awak tinggaan pitih, ibo nak? Iya. Dah karajo gadang inyo ko dah. Tapi sawak karajo gadang ko awak tinggaan pitih awak. Ibo nak ti? Ibo. Ibo. Iya. Ado proyek gadang lah. Iya. Ha, awak ndak namuah jalankan tu. Lah dipanggia dek urang, lah berusaha urang mamanggia. Iya. Capek lah, capek lah. Tapi awak pura-pura nak, kayak nak butuh lah. Tapi awak yang jadi pertanyaan dok, Buya. Sabananyo mah dak ah. Kalau untuk ka akhirat kan, perai kan? Perai ko ah, untuk ka akhirat ko ah, dengan modal badoa yo, awak yo, sa surugo dah. Samantaro untuk pai ka apo? Dunia. Pai ka diskotik, mambayia ojek, wak, mambayia iko lah. Parkir yo tu. Minum, parkir yo, lalu nagadi. Baa caro manghadapi nan model? Oh, manghadapi tu, ah. Ciek sajo adonyo. Sadarkan diri. Sadarkan diri. Yo, awak lai sadar kini ko, ha. Itu ka pulang. Nah, ka pulang. Ya. Urang nan sadar diri tu lah sadar, awak sadar. Cuman sadar cieknyo, lai ka bapulang, lai nak ka mati. Oh, situ. Kalau awak lai ka mati, lai tahu awak den ka pulang, mati den, bisuak pagi den, antah ka mati den, wak. Ha, elok lah den kini ko. Barubah pi lagu tadi nak. Tu nan sadar. Di sinan tu ndak ado baso babat tu kan? Iyo. Ndak ado janda lewat tu kan? Iyo, iyo. Yang ado siksaan malaikat. Malaikat. Berarti awak kini bukannyo sadar namo dek ko, yo. Kalau lah takana iduik ka mati tu, batua tu. Iyo, tu, oh, kalau kini ko iduik, nan sadar ko kana mati. Jadi, kanalah pemutus kelezatan dunia, yaitu kematian. Jadi, samakin banyak punya harta, kalau awak ndak pernah yo paham, ndak pernah yo sadar, ndak yo pernah awak mangakui diri awak tu punyo salah ka Allah lai. Gunonyo awak iduik, tapi awak ndak Salat. Iya, iya. Samo tu. A gunonyo ka kudo, pai ka pasa, tapi ndak pakai sarawa. Ndak lo pakai baju doh. Samo itu. Ado sumbayang. Kadang lai sumbayang. Kadang tingga. Kadang tingga. Ndak baa tu, nikmati se nan ma nan nikmat tu. Kalau subuah, subuah se tu. Kadang lai sumbayang, kadang tatingga, tapi itulah. Awak kok dapek basobok jo setan ko, nio balago inyo. Iyo. Nio balago inyo. Jan ang ganggu ye, duit den lai, den, gitu. Tapi nyo tak tahu. Kok bawujud lah nyo setan ko, den balago jo nyo kini ko. Inyo nan musak den salamo ko. Iyo. Padahal wakatu 5 minik nyo, 5 minik wakatunyo untuak sumbayang. Ha. Payo payah. Apolagi sumbayang Jumaik. Iyo, apolagi sumbayang Jumaik. Kadang ditakana, kadang indak. Iyo, itulah. Ah, kini dunsanak, kalau nampak curhatan abang Pancul Uye, jan lupo subscribe, like, komen TV Hijrah Tarusan. Kawan tadi masuk ka sinan. Da Pancul Uye ka malawan setan. Iyo, kalau ka balago jo setan, nah, tu nak pikia. Awak kalau bawujud setan tu, balago jo setan tu. Nah. Jan ang gaduah kahidupan den lai juo. Iyo. Model tu, ah. Tapi setan tu indak berwujud tu, paniang awaknyo. Ya, awak mampu buruan setan tu tadi, nah. Iyo. Itulah, setan kini nyo lah cuek kini, kok nak tu nyo manggaduah-gaduah bana urang ni, leh. Iyo, maleh manggaduah. Lah maleh, yo. Lah lebat, lah perangai lah lebat tu, iyo, perangai manusia lebat daripado setan. Iyo, situ kan, leh. Itulah. Oke, dunsanak, jan lupo beko caliak live kami di TV Hijrah Tarusan, da Pancul Uye ka balago jo setan. Jadi, dunsanak, jan awak pikian urang nan teka. Ayo, oh, ko preman mah. Oh, ih, sarawa pendek mah. Oh, bakaluang yo mah. Oh, bajangguik, basunguik, cak itu, bantuak cak itu. Iyo, iyo. Lah, ada apa? Nah, apo tu, abah bantuak tadi? Jadi, jangan anggap urang tu dengan pakaian. Jan caliak urang tu dengan gayanyo, caliak urang tu dengan perbuatan. Baso mungkin baliau teka iko kini, mana tahu bisuak baliau barubah dan manjadi seorang ustaz lah. Amin, ya Allah, amin. Namo baliau kan Malin. Gala kan Malin. Nah, gala Sutan. Sutan, ah? Sutan Uye. Da Pancul ko dulu yang mandidik ambo, yang mangarahkan ambo. Buya, fokus deh Buya, berdakwah se lai, karano cocok berdakwah. Iyo. Makasih Da Pancul. Amin. Iyo, nah, Buya. Kini ko sampai jo YouTube namonyo nah. Iyo. Sampai jo YouTube sampai 5 jam manelepon. Iyo. Supaya YouTube ko TV Hijrah tetap jaya. Iyo. Dan di Tarusan makin berkibar lah hendaknyo. Da Pancul Contong sukses selalu, sehat selalu, dengan karyanyo, hati-hati dalam mamanjek. Iya. Ah, nyo malah salah Da Pancul. Kalau ndak ado sinyal sanak, ah, tu Da Pancul panjek nah. Ya kan itu? Iya. Rusak-rusak, rusak-rusak sinyal HP. Ah, beko Da Pancul nyo panjek, Da Pancul tu. Iya, iya. Nah, elok baliak. Jadi dunsanak jan berang-berang jo urang Telkomsel, baa Telkomsel kiko. Karano posisinyo ndak awak surang nan mamakai tu. Jo urang telekomunikasi. Nah. Lebih marangkap. Nah. Kalau Telkomsel ciek. Nah. Itulah. Heh, Sutan Uye. Setan Uye tu apo ko? Elok lah. Sutan, iyo, Sutan Uye. Nah. Awak dapek gala di Piaman Sutan Uye, dak dapek lo babini jo Cut Niang nan kan. Di ma lokasi ko, Mak? Nah. Lokasinyo kami di Pondok Pesantren Iqra, jadi Da Pancul datang kamari silaturahmi sambil baliau ado karajo bisuak mamperbaiki, iya, tower di Baruang Balantai, nah, dah. Satu, karano sinyal-sinyal di siko untuk XL dah. Itulah tagak, ya. Lanjut sini. Alah tibo, ken sanak, awak live di Facebook, sekian dulu sanak, beko caliak langsung live kami, gara-gara kami di TV Hijrah Tarusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.